Ku benu ga saxa bane, i ga haba bane ŋa. Ke da kombo ŋa ra, ke da wutu. Sumpunta dangini yere ŋa de. Yaxi do nu. Kunta sehene me da. Tagaye ɲani i do me naxa. O xaranmoxo, an ga ke ɲini yugu manundi. An ga ke ɲini yaxaru manundi. وأخطر من هذا, an ga lemmu yogonu ɲini me di sarnon xa kutunte ɲini nta sehene me da. Ke su wa di lenki. Lemmen di sarna be ga da sara. Lemmen nta sehene sarna nda. Anta sarna njatene. Anta tu yimme nanti in kolla yimme wi haba ma in kolla yimme wi mai. O xaranmoxo. Barkiranta kitene. Farenda hadise go ko sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga na ken padise hamu. O xaranmoxo anta sumpu kutuwo. Fimpo hana be an ga n xawa tunu sumpun xibarendi. An cumpun n paxe. Wajibi ɲani an kamma. Ken peti sunna mustahabu wa de. I ga tini ke bira diya koya wajibi ɲani an kamma. A ga nta maxa sere nta ken konno. Nxa a ga maxa Allah ti وآت ذا القربى حقه. Allah ti ya, ke be ga ni an marin tinte, an cumpu tinte, an na haqqe ŋutu, an na kine. Nxa o xaranmoxo lenki an ga na bara sumpun conno, an na wandi sumpunun coni. Hillo ke yani. An ga na bara tonŋu ŋa, an na gare ɲa wutu. O na annabi ɲimmun payi yani soron po hana hana. Sumpu sonne, i ga da ɲa moxon be. Yogonu ga ma ke be hamu sumpundi. An ke nga sorono katiya. I ga bonno katana. A tiniya, et pourtant ke yani naxa hancu bogandini. Et pourtant ke ga ni birandini. I hay nke kanu ɲa di de. Nxa ku yaxen xose ŋa ni sere su, i ga nta mulana sere su ŋari yaxen di. Nke yani. Mare me ken nan xawa nan ken toro wa. Allah do su taga, o su heti hosiru i koy. An ken cumpu ga na hoɲa ŋa ke be ga nta liŋa an ken da duna gille ɲani an ken maxa ke ŋa o xaranmoxo. Allah da an ke ɲimme ɲamari hinu mani me nan tan ni dabari an ga mi dabari gelli hari an ga di dabari an ga mi dabari moxondi. Allah da an ken bagandi hadamar maxundiya. Ama ille na astaghfirullah en konne lakke ŋuɲi an da ba. Ama ille na tubu lakke ŋuɲi an da ba. Allah man katu bakka hadamar maxudi. Allah tan ken na hoburu mani me toxono o xaranmoxo. An ga di dabari. Ken cigi Allah ga da an bagandi hadamar maxundi ba. Yali ken cigi Allah ga ti nta yanpana maxa ba. An ke mare mu tan ke ŋa sirono katiya, ku ŋa na hoɲe an ke ŋa ke be ga nta xawa, an ke na xusanta sumpaxu ɲimme ra bago an di naxa. D'abord du yimme ŋa ɲi hisire be ɲana xa da nta xa ɲana. Ku hasidunu, ku besen xonnu, a ga ni nke ya xeeri ɲi gana. Awa an ga na ken xeeri kutu bakki ku ŋa Allah ga ga ɲi xeeri be ɲana nde, xana do me batte Allah xa wi xallen cigindi de. An na yeren pamu. An ga na yeren pamu. An ga tu nanti, Allah ti, وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. A ti da xa yogo jarabi ti yogo yi. Yali a xa wa sabarni ba ma xa nta sabarni. Sumpundi. O xaranmoxo. An ke ŋa na ɲa hogumeyi. Il faut que an na tu xadi nanti an ga jarabini tammaren cumpu hontaŋanu ŋa de. An ga na ɲa toxo gumeyi. Il faut que an na tu nanti an maren cumpun kuttun ŋa kun xa Allah warna an xa jarabi tiya de. An ga diga muren muku. An ga ɲa golli bure muku. Mais golli bure, ho bure ɲi tenni kannuwa dina noxondi, ho bure katta bakkano ti kannuwa, katta jarne ti kannuwa, ho bure Allah ma solution suray. A ga nta ti nan cabari, a kama ŋure nan ciro katta bonondindana ŋa, ken bane a na ho bure ɲamana. Nga, an ga na ɲa, تقابل الإساءة بالإساءة، لن تنتهي أبدا. O xaranmoxo na ho bure laga, na gajati i men po bure yi. An ta ɲemene. Yo ke yani, i ga ti, إذا أساء إليك أحد من الناس في المقالة وفي الفعل، لا تفكر في أشد رد عليه، ففكر في أحسن إحسان إليه. الله أكبر. Sere be ga na raga na hobure ɲaŋa o xaranmoxo. Maxa simme, an ga n xawa na hobure be kiɲa kamaŋa hibe ga n bura a xalle ke yi. An ke nan cimme an na hosire dabari, hosire be ga n paso a golli bure ke yi. O xaranmoxo, ken na xuro mankare, parce que an ga na hayi. Na. Ke hadisa wono gilli wara dan classe ni kudo wo ku xarana gilli première, deuxième. Moxo siri, moxo siri. Nxa a gollen dano de. Nafaisul Ibar ke de. Nafaisul Ibar a hadisa no ngono. Moxo siri. Gilli wara dan classe ni no wa xar. Sil man qata'aka. Aywa, mo ga ra ɲa sugenga. Sil man qata'aka wa ahsin ila man asa'a ilayk. Wa qulil haqqa. Walaw ala nafsik. Masha Allah. Ko hadisa no no gilli lemina ko no wa xarana. Wi xarana. Awo durusi no maxa. A gollen ta. Maxa ɲa suge ma a gollen ta ɲaana. Moxo siri. Arna fami moxo. Amina, amina. Inshallah. Yo ken ɲa ni, o xaranmoxo sumbundi a suranta sirono. A su xaranta bonno. Nxa Alla da sere bure ɲi te ɲa sere sire ɲi. Awa an na toxo nanti hoburen xa ga here, hosiren xa na hanta tuyini. Alla ga n paxa gare ŋarano. Tonŋun na hanta tuyini. O xaranmoxo an na tonŋun daga men tuno, i ga na garen cita ŋa kotan be, an ga bugu ken noxondi, an ga ri tonŋun ŋa, an ga tu nanti daga me wa tonŋun ŋa. Nxa gare ga ma sita ŋa, an ta tonŋu daga me tuno. O xaranmoxo. Ken noxondi, o ga kebe konno mare munda. O nan cage katto ganniya. Leminaxun noxondi. An ɲa ŋalla xirsu. O karanu. O ku ɲa ŋalla yugu xaso. Kagume. Soxuba laxe a wa i tasallen ŋutu. Ni tara haden citi i harenŋa. Ni salli guja ŋutu. Nan taxa kamma. A na ti wa daga na bugu i xurana yaxarenŋa. Mi wa daga na bugu i gida yaxarenŋa. O xaranmoxo ke me da ke ŋari leminaxundi. Mais jatiraga be ga ɲa kendi o xaranmoxo. Ku ɲugu xaso yogonu. An ga ɲini ka xore ɲaɲin kundu i bane di tongin xare. I ga kanu ku naxa hanŋutu i gi birandini. Nxa o xaranmoxo kaba konni kanuwa. Ku yugu xaso. An ga yillen jigine ŋalla kanpallunŋa jigina bane hillo sikko. Ille be ga marandi. Ille ke xasono a haqqatunu mi ga da raga na bagandi na lahasi kiyenŋa pour que bonondi honu nan baga noxondi na sage na ille ke xoro na rondi. Ken da ɲi illi kurumba ɲimme di i kisenŋa jiginen di kanpallunŋa katiye ma ɲa kenŋa. Ken ma lato de. Najini, tohu, warage, sukara, o xaranmoxon ke da ke su ŋari xobene yillen ɲa di ma ŋari a ga xobene xalisi di. Sasa ni xalisi xibare ŋari. Nxa ken ga halle waragen do najinin do tiga. A do maxa huɲo ku benu ga daga na xobe bitigi gumunŋa. Poti bane, poti taxande, o xaranmoxo hari o ku da ŋari. Soro ɲimmenu, o da mugu soro ɲimmenu, imanu ga di biyen kutu soxodin cigandi ni denge France. Manna ke ɲaana barke beya. Mais gannin coro. Xone lawa gilli France. Ma Amérique. A ga na ri yaxari ɲaxi. A wa dagini sakko sindi i xalisinun cuwawutu nan daga kini i gida xorenŋa, a na gida xoren konpe ɲa di. A sagoyen nta yaxare di. Alla ga rono kundo me naxa. Lemunu an ga na ri kandi. Nanti kore meni ke, kore meni ke yi, an ga ma dalla kandi, Alla nta kentu. Yaxarun do me naxa, telima sumpunu nga linŋo, yaxarin pana lemmunŋa, yaxarin pillandin noxunŋa, yaxarin pillandin lemmunŋa, yaxarin pana noxunŋa, haqqatunu, an ga ɲini ka leminen cummalinten na yaxarin pana be ga ri kan noxondi, a su na ke ɲa xilli nanti ma, an ɲimme ga ma dalla ka ke di, an ta tunu nanti lemunu ku ma ga ni sere. Sahih, a su na ti hananda ma, na ti hillani na ma tugune. Ma tugune. Hara i mere muytini ma tugune. O xaranmoxo hari kelenki, ken ga kanu yogonu di. Mais manini, sumpu ɲeni. Xoxone ŋarini, a ni yokkuncu kini, gidenŋa. Yaxun xibare do xalisin xibare, i ri ni gide ɲa tirindi, a ke ɲimme hoho nta a ke maxa ka ke noxondi o xaranmoxo yige ga he. Yonka, o ku da ken cimma, fo tanay, nanti ken ni tuwanbalaxu ɲeyi, kumma ho hamu, O xaranmoxo sumpu kutten ga ro sasa. O ri maniya. Lemunu 10 wa kabanen noxondi Faransi, Ameriki, Afrique centrale, Afrique australe, dina dingira su an ga tu. Maxanbanu 10 kabanen naxa ha i konta wure, xalisinu ŋa na ri, xaso ŋa na ri, kalla xare ɲani naxa hanga a konto, a xa ga ma horti yaxen to maxa. Yaxen to maxa. Allahu akbar. O xaranmoxo. Awa ku soro 10 be hay ke xalisi ritini. An ga ɲini o xaranmoxo. Bane do bane suntaŋa niye. Hoho maga nan xiri. A ga kebe konno. Allah na kentu. Hay koni xoron cabari. O xaranmoxo sumpu kutte. Yogonu yimmenu sare habo ɲaɲa lemmun naxan pataye ŋa, yogonu yimmenu sare habo ɲaɲa an ga ŋalla. Yogo wadi a ke lemme ŋa na kite. A ya ga ɲa xabilan pogume. A ga na ɲa xoxone ŋa. Lemme ŋa sure be ɲaana katti haba xorondi haba tugunnu ŋa sare habe ke yimme an tina dangani. Kati hulane maxa ho wara katta inta mulla an ga ho kinne. An ga na ho kinne su minga da langa. Allahu akbar. An ga da ho kinne ndu an ginta dambatte. Allah. Koni Allah wa kamundi an ta xenkane. Ta xenkane. O xaranmoxo. Ke ma suna si ku ku ye ɲana barke ngilo ni ne. O xaranmoxo an ta tu nanti. Lemme ke dan ken cumbu sonne a ɲa sababu wa na nabure ke gabondi. A ke ŋa simmana. I renme ɲanda ho kita. Ken ponan xawa xenpeni kiyaye. Sarna yugo be ga na lemme ɲamari. An maxa suro katti sare ma. An maxa i haba terinka. A haba haqqe heti ke ŋa. Sarna yugo be ga na lemme ɲamari. Nanti maxa suro katta an paba tugunnuyi. Maxa suro katta an bayinuyi. Maxa suro katta an paba xoroyi. An maxa i terinka de. Na toxo ti Allah ti an nan carnon pilli digamen dabari madama i ga nta lagana o xaranmoxo nan musey katta hoburey. Sumpun kutunde ken ni hobure ɲeyi. Lenyugo kahu lenyaxarey. An maxa i ma terinka kendi. An maxa i haba terinka kendi. A na haba xore a raga xalisi be kinney. A raga kinne bitendi. A na kinne bitendi. Saxa bayi. A raga kinne bitendi. A na kinne bitendi. Haba tugunne. A raga kinne bitendi. A na kinne bitendi. An maxa gida ɲaxare digame terinka. An maxa i ma digame terinka. An maxa i haba digame terinka. Sumpun connen ni haqqun wajibun ala kulli almu'minina. Ken ni haqqe a wajibinte ɲani. Muminin cu kamma. O gan xawana ken paxara gana sigindi o xaranmoxo. Kaba ko ɲani. Lemunun pilli nan pate. Ti haba sababu. O xaranmoxo ke wadi lenki. Habe. Awa hogumen noxon londini. An xoxone ke. Lembure ɲeni. Batar lemme ɲeni. Xalisi bane. Maxa kiney. Anta hoho yere jamban fan fogola gahe. Adi yaqqe ke. Inta gollini oda. A yaqqe ke mentin dorno. Awa lenki dangi halle an gana gudu bane wara katta illangande ɲana dambate. Maxan paba terinka de. Maxan ma terinka ke digame de. An paba gana ɲamari nantan nan cumpun kutu a gana ɲa jahannaba loyebe. A ga suwa a dabarni. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. O wa ke xarana laga diridiyo. O wa ke xarana o yimmenu kitabun do o ga tinoni Maliki ganko ɲeyi. O xaranmoxo. Amma gana laga nan ɲamari nanti an gida. A yaqqenti dorno. Ken ni a do an gida naxa ɲeyi.